Alhamdulillahirrahmanirrahim. Jemaah kekasih Allah, di pagi Jumat yang mulia ini kita lanjutkan perbincangan minggu lepas dari Ahad ya. Mungkin siap hari ini, kalau tak siap kita lanjutkan besok. Ini sempurna hari ini hari cuti. Kita bersyukur kepada Allah bersama pesan Jibril yang patut kita perhatikan di awal tahun 2021 ya, 2021. Kita ada bincang baru sepertiga Ahad yang lepas. Pesan Jibril kepada Rasulullah SAW. Pesan Jibril kepada Rasulullah berarti dari Allah juga ya. Jibril bukan semau-maunya berjumpa Rasulullah. Subhanallah. Tapi melalui Jibril. Unik ya, unik sikit. Bukan Quran nih, bukan Quran. Ingatlah katanya apa? Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Tabarani. Banyak ulama yang menyorot hadis ini, termasuk murabbi Syekh Profesor Dr. Muhammad Ratib An-Nablusi hafizahullah. Hafizahullah wa iyana min kulli su' wa min kulli makruh. Apa katanya? Ya Muhammad, ish ma syi'ta fa innaka mayyit. Wahai Muhammad, hiduplah sesuka hatimu, engkau akan mati. Jangan lupa mati, itu maksudnya. Jangan lupa nak mati. Orang itu kalau dia ingat mati, selamat. Kalau tak ingat nak mati, susah. Susah matinya. Hebatnya, Islam ini hebat. Wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bih. Buatlah sesuka hatimu, engkau akan dibalas. Balasan itu bukan di hari pembalasan nanti yaumuddin. Balasan itu sekarang. Kalau dia datang ke masjid, salat subuh, apa balasannya? Senang hatinya, tenang pikirannya. Karena dia berada di taman surga. Dia berada di majlis keampunan. Namanya ditulis, kita dah cakap ya. Namanya ditulis dalam rekod. Pagi ini fulan bin fulan datang salat subuh berjamaah. Dengan istrinya, dengan anaknya. Ada kali dengan cucunya lagi ya. Wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bih. Kita kena nampak hasil kerja kita tu. Kita kena nampak. Apa tandanya ibadat sembahyang subuh diterima Allah? Nanti zuhur datang lagi dia. Zuhur dia berniat lagi, ya Allah, sesudah menunaikan solat subuh berjamaah ini saya keluar. Zuhur nanti saya mau datang lagi, ya Allah. Bila dia keluar zuhur, dia berniat lagi. Asar lagi nanti, ya Allah. Maghrib lagi, isya lagi. Begitulah seterusnya ya. Tanda ibadat diterima, kata ulama, ibadat itu melahirkan ibadat. Ketaatan melahirkan ketaatan. Tanda ibadat tidak diterima, sesudah buat taat, buat benda yang bercanggah dengan ketaatan. Kata ulama ya, tanda ibadat tidak diterima, sesudah solat dibuat benda yang kemurkaan Allah. Zaman sekarang kemurkaan itu di ujung jari ya. Kalau masih tengok lagi itu, tandanya sembahyang tadi main-main saja. Wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bih. Beramallah sesuka hatimu, engkau akan dibalas. Ketaatan dibalas dengan ketaatan. Tanda tak itu diterima. Kedosaan dibalas dengan kedosaan. Dia hanyut, dia lalai. Hari ini hanyut lalai, hari ini hanyut lalai. 2020 lalai, 2021 lalai juga. Tandanya dia gagal. Macam mana nak mengubah kegagalan? Macam mana nak mengubah kegagalan? Ada forum hari ini di sini ya. Hari ini ada forum di Masjid Salihin. Alhamdulillah pagi petang. Pagi petang. Adalah nanti forum itu insyaallah akan berubah. Insyaallah ya. Seterusnya wa ahbib man syi'ta fa innaka mufariquh. Cintailah insan kesayanganmu, yang jelas engkau akan berpisah. Tidak lama lagi dengan istri itu. Tidak lama lagi dengan suami itu yang masih ada pasangannya. Tidak lama lagi dengan anak itu. Dengan keluarga itu, tidak lama lagi duduk di rumah. Nanti akan terbaring seorang diri. Ingat-ingatlah. Jadi macam mana nak buat? Buatlah benda yang bila kita berpisah, perpisahan itu bukan berpisah seterusnya. Berpisah tapi masih bersama dalam ketaatan. Berpisahlah dengan suami istri. Nanti bila suaminya yang dulu atau istrinya yang dulu, partner yang masih tinggal menyumbang kepada yang sudah pergi. Jangan menyusahkan.
Subhanallah. Wa ahbib man syi'ta fa innaka mufariquh. Cintailah insan kesayangan ya, yang jelas kita akan berpisah. Jangan lupa saat berpisah, tidak lama lagi. Wa'lam. Ini penting sekali ini. Anna syarafal mu'min salatuhu bil lail. Status orang itu dinilai daripada qiyamul lail. Ada qiyamul lail tak? Kalau tak ada, cubalah berusaha macam mana nak qiyamul lail. Cubalah. Macam mana caranya? Lepas sembahyang Isya, macam cerita seorang jemaah tu di masjid pula ya. Saya Ustaz balik Isya katanya, telepon off, saya tidur, pukul 3 saya bangun katanya. Senang aja ya. Senang saja. Balik sembahyang Isya katanya, saya tutup handphone, saya tidur. Katalah dia tidur 9.30, atau dia mungkin tidur pukul 9, 9.30, 10.30, 11.30, 12.30, 1.30, 2.30, 3.30 dah, 6 jam tidur dah. Kalau orang tu tidur 6 jam sehari semalam ya. Kalau orang tu tidur 6 jam sehari semalam, kalau usianya 60 tahun, berapa jam dia tidur? Oh, ini matematik ni ya. Orang tu tidur 6 jam sehari semalam. Coba kira berapa jam tidur sehari semalam? Kalau dia tidur 6 jam, umurnya 60 tahun, berapa tahun dia tidur? Berapa? Berapa? Umurnya 60 tahun. Dia tidur 6 jam satu hari, contohnya. Berapa jam dia tidur? 15 tahun. Jangan kira jam lagi ya, tahun saja, senang. 15 tahun tidur saja. Kalau dia tidur 6 jam satu hari. Kalau dia tidur berniat untuk bangun pukul 3.30 tahajud, tidurnya ibadat. 15 tahun ibadat. Kalau tidur tak ada berniat, tidurnya kosong. Apa namanya? Bahasa agamanya adat namanya. Dia dalam Islam ini ada adat, ada ibadat. Tidur tak berniat nak bangun subuh, tak berniat nak ke masjid, tak berniat nak tahajud, tidur saja. Ngantuk tidur. Adat namanya. Bukan adat dalam bahasa Melayu ya. Itu singkirkan dulu, istilah Melayu itu singkirkan. Ini istilah Islam. Tidur adat, tidur yang berniat, yang tidak berniat apa-apa. Ngantuk tidur, tak ada niat. Kalau dia tidur berniat nak pergi sembahyang berjamaah, berniat nak pergi tazkirah, mendengar tazkirah, wah itu tidurnya hebat, dapat pahala qiyamul lail, dapat pahala haji 2 kali haji satu pagi. Subhanallah. Itu dikatakan ulama namanya apa? Bisnis niat namanya. Dalam Islam ini ada namanya bisnis niat. Agama ini bisnis. Agama ini bisnis. Ada orang yang hidupnya merugi melulu. Tengok dalam Al-Quran. Subhanallah. Halaman sesudah alif lam mim itu di sebelah. Alif lam mim halaman 2, 1 Al-Fatihah, 2 alif lam mim. Halaman 3-nya ada sudah tentang bisnis di sana. Ayat di bawah sekali. Orang yang bisnisnya rugi. 20-20 rugi. 20-21 rugi. Tidak berubah, tidak ada hijrah. Boleh baca sama-sama ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ayat 16 ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. اللهم اجعلنا من المهتدين. Baca lagi. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى
فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. Dalam hidup ini ada dua benda. Dia salah pilih. Dalam hidup ini ada dua benda. Ada ad-dhalalah, ada huda. Dalam hidup ini ada dua benda. Satu dhalalah, ishtara'u ad-dhalalata bil huda. Yang satu lagi huda. Huda itu sinonimnya hidayah. Huda sinonim kepada hidayah. Dalam hidup ini ada dua benda ya. Ada ad-dhalalah, kesesatan. Ada huda, jalan yang betul, tak sesat. Ini diambilnya jalan yang tak betul, jalan yang betul ditinggalkannya. Rugilah bisnisnya. Fama rabihat tijaratuhum. Tidak pernah untung tijarahnya, bisnisnya. Wa ma kanu muhtadin. Jalannya tak betul. Dalam hidup ini ada dua benda ya. Ad-dhalalah, al-huda. Subhanallah. Tengok dalam surah Kahfi, lebih jelas lagi nanti. Tengok dalam surah Kahfi tentang dhalalah wal huda ini lebih. Surah Kahfi ini selalu dibaca ya. Selalu dibaca dan dibaca lagi. Tak pernah jemu bacanya, apalagi hari Jumaat. Hari Jumaat. Tengok ayat 17. Halaman 295 surah Al-Kahf. Orang Melayu cakap Kahfi. Saya pernah bersama Syekh Ali Jabir, syafahullahu wa ahabbahu. Saya cakap Kahfi. Bukan Kahfi Syekh, katanya Al-Kahf katanya. Marah dia cakap Kahfi itu. Baik. Tengok ayat berapa tadi? 17. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. Yang fokus penghujung ayatnya ya. Man yahdillah, siapa yang dibimbing Allah, fahuwal muhtad, itulah yang betul cara hidupnya, tak sesat dia. Wa man yudlil, siapa yang disesatkan, falan tajida lahu waliyyan mursyida. Kalau nasibnya sesat, tidak akan ada orang yang akan membimbingnya yang akan jadi mursyid, karena dia dah sesat. Siapapun penceramahnya, siapapun ustaznya, pakar motivasinya, tidak akan dengarnya. Nasib dia lah tuh. Nah, jadi dalam surah Baqarah tadi, dalam hidup ini ada dua benda. Bangun jam berapa, tidur jam berapa, sebelum tidur buat apa, bangun tidur buat apa. Ada dua benda. Sama ada betul atau tak betul. Kalau dia tak betul, nah, itulah dhalalah tu. Jadi makna yang senang dalam bahasa Melayu, dhalalah itu tak betul, huda itu betul. Kalau sesat mungkin susah nak dihadam. Sesat dan betul. Siapa yang betul dibimbing Allah. Siapa tak betul, tidak akan ada orang yang akan mampu mengubah cara hidupnya. Falan tajida lahu waliyyan mursyida. Ini pedas nih, tegas. Siapa yang mau dibimbing, Allah bimbing dia dengan baik. Siapa yang tak nak, biarlah katanya. Tidak akan ada orang yang mampu membimbingnya. Jadi balik kepada Al-Baqarah tadi ya, cantik ni. Ulaika alladzina ishtarau ad-dhalalata bil huda. Ada manusia itu diambilnya yang tak betul, ditinggalkannya yang betul. Tak mau dia. Mau dia ke masjid, alhamdulillah. Mau dia buka Quran, alhamdulillah. Tapi kalau tak mau,
fama rabihat tijaratuhum, bisnisnya tidak akan pernah untung. Artinya rugi melulu, rugi terus menerus, rugi sokmo kata orang pantai barat Malaysia. Fama rabihat tijaratuhum, tijarahnya, bisnisnya rugi, rugi, rugi. 2020 rugi, 2021 rugi, wa ma kanu muhtadin, hidupnya tak betul, perjalanan hidupnya tak betul. Subhanallah. Apa tadi? Syaraful mu'min salatuhu bil lail. Status orang itu ikut qiyamul lail. Ada qiyamul lail tadi malam Jumat, ada qiyamul lail tadi malam. Kata Jibril kepada Rasulullah, harga diri orang itu ikut qiyamul lailnya. Jam berapa dia bangun? Jam berapa dia tidur? Kita cakap tadi kan? Ada tak qiyamul lail? Dari kecil belajar sembahyang, dari kecil belajar, tak qiyamul lail juga. Kata Jibril, status orang itu dinilai dengan qiyamul lail. Qiyamul lail. Qiyamul lail. Banyak masalah hidup yang takkan selesai kecuali mesti orang tu qiyamul lail. Banyak masalah hidup akan berterusan masalah itu kalau tidak qiyamul lail. Di satu amal ibadat itu ada hikmah masing-masing. Duduk di masjid ada hikmahnya, duduk mendengar tazkirah ada hikmahnya, sembahyang berjamaah ada hikmahnya. Okeylah, sembahyang berjamaah okey. Sembahyang berjamaah itu banyak menyelesaikan masalah hidup. Duduk di masjid itu banyak menyelesaikan masalah hidup. Berbincang itu banyak menyelesaikan masalah hidup. Dia akan buat walaupun tak banyak ya. Seterusnya wa izzuhu istighnahu anin nas. Kemuliaan orang itu kalau dia tidak menggantungkan kepada orang lain. Ini mengajar kita hidup mandiri ataupun berdikari. Jangan terlalu bergantung kepada orang. Itu artinya. Itu artinya ya. Baik. Kita dah sorot hari itu sebaringkas. Kata murabi kita Nablusi, insan yang paling dahsyat, insan yang tidak ada Allah dan maut dalam hatinya. 24 jam dia tak ingat Allah, tak ingat maut. Itu susah tuh katanya. Nah, itu peringkat pertama ya. Peringkat kedua, Nablusi mengibaratkan alam ini ibarat pesawat. Kalau kita naik pesawat, kapal terbang, katanya mudah-mudahan tak lama lagi kita akan naik kapal terbang insyaAllah ya. Bila anda naik pesawat, katanya RBA ke, Singapura Airlines ke, MS ke, Asia ke, tenang perasaannya. Dia mau pergi KL, dia tak kenal pilot, boleh dia tidur dia dengan nyenyaknya. Ada orang di pesawat tidur, ada yang buat kerja, ada yang naik pesawat tak ada planning apa-apa, yang penting naik pesawat. Ada yang buat komputer, dia kerja jadikannya pejabat pesawat tu. Yang jelasnya katanya, kalau kamu naik pesawat kamu merasa selesa, kamu tak kenal pilot, tak kenal pilot. Tapi kamu selesa. Alam ini pilotnya Allah. Kenapa kamu tak selesa duduk di alam ini? Allah tu menjaga kamu. Allah tu kenal dengan kamu lebih daripada kamu mengenal diri kamu. Yang kasih hidup, yang kasih akal, yang kasih tenaga, yang kasih nyawa, yang kasih oksigen, yang kasih air minum, yang kasih makanan, Allah. Alhamdulillah at'amana wa saqana. Segala puji bagi Allah yang memberi aku makan, memberi aku minum. Bila kita tidur ya, alhamdulillah ahyana ba'da ma amatana. Segala puji bagi Allah yang tadi aku mati waktu tidur, sekarang dihidupkannya lagi. Tapi tidak selesai dengan Allah. Allah melak kau datang ke rumahnya, tidak happy dia. Tengok di sini. Berarti Anda jelas
memiliki krisis keyakinan terhadap Khalik Al-Mudabbir katanya. Anda dalam krisis. Krisis ini tidak akan selesai kecuali nanti apa? Tengok surah Sajadah. Tengok surah Sajadah. Orang yang di dunia krisis, nanti di sana krisis. La ilaha illallah. La ilaha illallah. As-Sajadah halaman 416. Halaman 416 ayat 12. Sajadah yang selalu dibaca Jumat pagi ya. Boleh lihat ayat 12. Ini insan yang krisis hidupnya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walau tara izil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. Insan yang krisis waktu hidup, bila sudah berada di negeri pembalasan nanti, berhada di hadapan Allah, ya Allah, kami nak hidup ke dunia semula ya Allah. Sekarang kami yakin, sekarang kami sudah yakin, confident sudah ya Allah. Farji'na, hidupkah kami ke dunia semula, na'mal salihan, kami nak ke masjid, kami nak belajar, kami nak menggali ilmu, kami nak tahajud. Dulu tak buat benda ini ya Allah. Inna muqinun, sekarang kami dah yakin. Kita dah cakap 2-3 hari yang lalu, orang beriman tu yakinnya di mana? Di dunia. Tengok halaman Alif Lam Mim. Tengok halaman Alif Lam Mim. Orang beriman tu yakinnya di dunia, bukan di negeri pembalasan sana baru yakin. Sekarang yakin tak yakin? Yakin tak yakin tak boleh lah ya. Yakin baru boleh. Yakin tak yakin tak boleh. Yakin? Yakin boleh. Tengok halaman Alif Lam Mim. Orang beriman yakinnya di dunia. Halaman Alif Lam Mim suratul Baqarah. Baca sama-sama ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون وبالآخرة هم يوقنون. يوقنني في المضارع ya, present and future tense. Yakinnya, yakin terus menerus. Sekarang yakin, besok yakin, lusa yakin. Fi'il mudhari', halan wa istiqbalan, present and future. Fi'il mudhari', terus menerus yakin. Tidak pernah tidak yakin. Fi'il mudhari', dia sekarang dan akan datang. Present and future, hal wal istiqbal. Keyakinan orang beriman di dunia. Di sana nanti menerima rizal saja lagi. Di sana tidak ada masalah. Di sana menerima hasil. Ayat 5 teruskan ya. Ulaika ala hudam min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Mereka lah yang di dunia yakin ala hudam min rabbihim, hidupnya dibimbing Allah. Terjemahan yang senang ya. Ulaika ala hudam min rabbihim, mereka itulah hidupnya yang dibimbing Allah. Tidur bangunnya dibimbing Allah. Apa yang dia pegang dibimbing Allah tangannya. Ujung jarinya dibimbing Allah. Ulaika ala hudam min rabbihim, mereka lah yang hidupnya dibimbing Allah.
wa ulaika humul muflihun, merekalah yang berjaya hidupnya. Subhanallah. Subhanallah. Ada orang berjaya. Halaman sebelah tadi orang yang bisnisnya rugi. Rugi. Fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin. La ilaha illallah. Senang ya? Senang memahami Al-Quran ini, senang. Baik. Itu tadi peringkat ketiga ya. Peringkat keempat, mukmin yang benar pasti mendambakan Allah dan negeri akhirat. Kalau orang itu betul dia ingat Allah, selalu ingat jannah. Subhanallah. Rindu nak jumpa Allah, rindu nak ke jannah. Saat kematian dan kepergian dari alam fana ini memang teringat hari-hari. Subhanallah. Baik. Kemudian kita lihat kolom 1, perenggan yang sudah berkolom itu ya, perenggan 3. Segala pangkat kedudukan di dunia akan berakhir saat panggilan maut tiba. Tidak ada gelaran lagi. Tidak ada pangkat. Bila ajal tiba, apapun gelarannya, apapun pangkatnya, orang tak sebut dah. Lucut semuanya. Jenazahnya di mana? Itu lagi. Jenazahnya sudah disolatkan kah? Semua lucut. Malah maut melenyapkan tenaga si kuat, harta benda si kaya, kesusahan si fakir, macam mana pun susah hidupnya, macam mana pun senang hidupnya, habis semuanya. Kedhaifan si lemah, paras muka si cantik, kecacatan si jelek, keilmuan si pintar, maut mengambil segala-galanya, habis semuanya. Tengok peringgan sesudahnya. Segala jenis penyakit jasmani, kalau orang itu meninggal dengan pasal dia sakit, dia meninggal, saat maut sudah tiba, habis, tidak ada artinya lagi. Justru berbagai penyakit hati akan bermula saat babak kematian menjelma. Ini perlu di highlight nih. Penyakit jasmani berakhir dengan mati. Penyakit rohani memulakan babak baru. Ini jarang orang lupa. Kalau orang tu ingat, mesti masjid dekat di hatinya. Karena yang menyelesaikan masalahnya nanti masjid. Banyak masalah hidup yang tidak akan selesai kalau tak ke masjid. Kalau masjid tidak di hati, banyak masalah hidup yang tak akan selesai. Saya teringat kata-kata hikmah Dr. Ali Jum'ah ya, Rektor Azhar, Rektor University Al-Azhar. Kata-katanya dicatat dengan tinta emas. Orang beriman dalam masjid seperti ikan dalam air. Di sinilah oksigennya. Orang beriman oksigennya di masjid. Baik kita kalau berdoa, ya Allah, Engkau jadikan aku mencintai rumahmu ya Allah. Jagalah cintaku ini ya Allah. Tolonglah aku menjaga cinta ini ya Allah. Itu saja doa, selamat insya Allah. Baik. Apa kata Nablusi? Nablusi punya ide nih ya. Murabbi. Subhanallah. Penyakit hati bila orang itu mati masuk alam baru yang susah. Susah ke masjid, susah lagi mati. La ilah. Susah dalam kubur. Di sini ada. Saya ada janji ya. Janji nak baca hadis tentang apa? Orang nak diantar ke kubur. Ini baru jumpa saya Batah bukan tidak jumpa Pak. Baru kemarin jumpa. Ini Riyadhus Shalihin nih. Riyadhus Shalihin mi'atin khamsin. Subhanallah. Kalau ada hadis Rasulullah rumah, buka hadis nomor 942. Kalau tak ada, nangislah.
Anda akan ditanya nanti, apa ada di rumah ada hadis? Tak ada. Wifi ada, internet ada, handphone ada, hadis tak ada. Nangislah. Kan ditanya nanti. Riyadhus Shalihin ni damit je. Damit. Kecil je. Tengok hadis 942. Hadis riwayat Imam Bukhari. Wa an Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul idza wudi'atil janazah fahtamalaha ar-rijal ala a'naqihim fa in kanat salihah qalat qaddimuni wa in kanat salihah qalat qaddimuni wa in kanat ghaira salihah qalat li ahliha ya wailaha aina tadhhabuna biha yasma'u sawtaha kulla syai' illa al-insan walau sami'a al-insan la sa'iq. Rawahul Bukhari. Sadaqa Rasulullah SAW fi maqal. Apa ceritanya? Kata Rasulullah SAW di sini, bila jenazah sudah disiapkan, dah dimandi, dah dikafan dan disolat, mau diusung lagi ke kubur, mau dibawa ke kubur, semua kita akan melalui ini. Kalau jenazah itu jenazah insan yang saleh, katanya dia nak cepat masuk kubur. Qaddimuni, gagastah, lekaslah. Dia tidak mau lama duduk di rumah, tidak mau duduk di bilik macam mana pun mewahnya bilik itu, tidak mau lama-lama dalam van, dalam keranda, tidak mau dia lagi. Qaddimuni, cepatlah sikit. Kalau yang saleh, dia nak cepat masuk kubur karena dia sudah nampak kuburnya raudhah min riyadhil jannah. Dia sudah tukar alamnya di kubur, macam ikan alamnya dalam air. Orang mati alamnya di kubur. Kalau yang bisa, yang baik, mudah-mudahan kita jadi orang yang saleh, insyaallah dia nak cepat masuk. Wa in kanat ghaira salihah, kata. Kalau tidak bisa, mudah-mudahan tidak ya. Kalau jenazah itu tidak bisa, tidak saleh, qalat li ahliha, dia cakap sama orang yang membawanya nih, sama anaknya, sama ahli keluarganya, kemana saya nak bawa ni, katanya. Saya nak diantar kemana, katanya. Kemana kamu nak bawa saya ni, katanya. Dia nangis, dia meratap, katanya. Yasma' sautah kulla syai'. Ratapan tangis orang yang hidupnya bermasalah, mati bermasalah, ratapan tangisnya didengar oleh kullu syai' illal insan. Semuanya mendengar tangisan yang nak diantar ke kubur, semuanya mendengar. Ambo dengar, oh katanya ini masalah orang ini, katanya. Kan kadang di kubur itu banyak ambok sana kan. Semuanya mendengar illal insan. Manusia tak dikasih peluang mendengar. Walau sami'al insan la sa'iqa. Kalau manusia mendengar ratapan tangis lulung orang yang diantar ke kubur itu, pingsan, katanya. Semua pingsan. Siapa lagi nak antar? Siapa lagi nak antar? Subhanallah. Hadis rawahul Bukhari, nomor berapa tadi? 942. Kalau nak cari di Google, type saja Riyadhus Shalihin 942, dia akan keluar. Tengok terjemahannya ada. Subhanallah. Kan bila mati datang, babak rohani, babak kehidupan rohani bermula. Pertama dia takut nak diantar ke kubur. Kedua, bila sampai di kubur tu hadis lain ya, hadis lain. Apa ceritanya? Mungkin besok kita bawa hadisnya. Sekarang tak terjumpa lagi. Besok dibawa. Bila masuk kubur katanya kubur tadi mengamuk. Dia ada dipihitnya, dikepitnya orang tu
berselisih tulang rusuk katanya. Selajur Pak. Kamulah yang angkuh di muka bumi ini. Marah bumi itu. Marah. Subhanallah. Baik. Kita lihat lagi ya. Segala pangkat kedudukan di dunia akan berakhir saat panggilan maut telah tiba. Malah maut melenyapkan tenaganya tadi ya. Peringkat berikutnya, segala jenis penyakit jasmani berakhir saat maut sudah tiba. Justru pelbagai penyakit hati akan bermula saat babak kematian menjelma. Malah dalam alam baka penyakit hati akan membinasakan insan buat selama-lamanya. Diazab dalam kubur. Dalam hadis dikatakan kubur itu ada dua, sama ada taman surga ataupun lubang neraka. Raudhah min riyadil jannah atau hufrah min hufarin niran. Boleh diusahakan, boleh dirancang. Subhanallah. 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 Walau betapa kronik sekalipun semua penyakit jasmani akan sirna, habis ya, saat maut telah datang. Namun penyakit rohani akan memusnahkan insan hingga ke alam baka. Di dunia dia susah, di sana lagi susah. Termasuklah sifat kibir katanya. Kibir itu takbur. Permusuhan tak selesai. Arti tak betul ya. Penipuan dan lain-lain. Penyakit rohani ini akan membinasakan insan tanpa had masa. Boleh lihat Qurannya itu ya. Kita tak semak Qurannya. Surah 104 ayat 1 hingga 9. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Pada hari itu tidak berguna harta benda dan anak pinak. Yang berguna kalau kita menghadap Allah dengan qalbun salim. Tengok doa qalbun salim di peringkat kedua tu di bawah ya. Kita baca sama-sama. Besok kita sambung lagi. Allahumma inna nas'aluka qalban salima wa lisanan sadiqa wa nas'aluka min khairi ma ta'lam wa na'udzubika min syarri ma ta'lam wa nastaghfiruka lima ta'lam innaka anta 'allamul ghuyub. Ayo kita baca. Allahumma inna nas'aluka qalban salima wa lisanan sadiqa wa nas'aluka min khairi ma ta'lam wa na'udzubika min syarri ma ta'lam wa nastaghfiruka lima ta'lam innaka anta 'allamul ghuyub. Hadis riwayat Imam Ahmad, Tirmizi dan Nasa'i. Ya Allah, berilah kami qalbun salim. Apa tanda qalbun salim? Di masjid seperti ikan dalam air. Oksigennya masjid. Lisan yang jujur. Anugerahilah kami kebaikan yang dikau ketahui. Lindungilah kami dari kejahatan yang dikau ketahui termasuk COVID-19. Ini doa pencegah COVID-19. Apa doanya tadi? Na'udzubika min syarri ma ta'lam. Hebat ada di sini ya. Allahumma inna na'udzubika min syarri ma ta'lam. Tak payah sebut. Tak payah sebut COVID-19-nya, dalam hati saja. Lidah menyebut, detailnya dalam hati. Allahumma inna na'udzubika min syarri ma ta'lam. Tapi sebelum syarri ma ta'lam tu khairi ma ta'lam dulu. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma ta'lam. Berilah kami kebaikan yang engkau tahu ya Allah. Lindungilah kami dari kejahatan yang engkau tahu. Ampunlah dosa kami yang engkau tahu ya Allah. Artinya semua dosanya tu. Cover semua tu. Semua dosanya dari balik. Dosa mata, dosa mulut, dosa hati, dosa tangan, dosa langkah kaki, semua masuk dalam. Wa nastaghfiruka lima ta'lam. Ini istighfar yang canggih ini. Ayo kita baca lagi sama-sama, all together. Allahumma inna nas'aluka qalban salima wa lisanan sadiqa wa nas'aluka min khairi ma ta'lam wa na'udzubika min syarri ma ta'lam wa nastaghfiruka lima ta'lam innaka anta 'allamul ghuyub.
Justru sing-singkalah dengan bajumu pada awal tahun 2021 bagi menyelamatkan diri dan insan tersayang. Fastabiqul khairat, tunggu apa lagi? Kata orangnya, tunggu apa lagi? Fastabiqul khairat. Ayo bergerak. Tahun 2021 hari ini sudah mulai ya. Mudah-mudahan Allah menolong kita. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa atina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'sir alaina wa adina wa da'ana ya karim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khaira. Inni uhibbukum fillah.